Helo a chroeso. Mae heddi gen i gwmni merch ifanc sy'n rhedeg sesiynau dawns, canu ac actio yn Britain Ferry. Felly croeso cynnes i chi. Hoffech chi gyflwyno eich hun i ni gyd? Wel, diolch am cael fi. Fy enw yw Jalisa, a dwi'n rhedeg Academy Arts by Ebony a Jalisa. Yn yr ysgol fawnsio, i ni'n neud loads, really, ond ie, fi'n actores a dwi'n rhedeg yr ysgol hefyd. O, ffantastig! Felly profiad a nawr yn rhedeg ysgol a cyfle i rhoi nôl i plant a phobl ifanc yr ardal. Felly, Ie. ffantastig. Felly, yn amlwg ti wedi dweud bod ti'n actores a i wneud sesiynau canu, actio, dawns. Felly, ie, ti eisiau ymhelaethu ar y math o bethau chi'n cynnig i'r plant yma? Ie, so, i ni'n neud, wel, mae timetable really fab dyn ni. Am y plant i gyd, i ni'n dysgu plant o potty trained. Os maen nhw'n potty trained, i ni'n cymryd nhw. Gwych! Lan ni 16. Ond mae dyn ni dosbarthiadau i oedolion. So mae dance fit dyn ni, mae na adult heels class, a blwyddyn nesaf mae'r loads o pobl di gofyn i wneud sesiwn i'r oedolion o musical theatre. Ond dim ond ffyn yw e, nothing serious, bydd ni ddim yn neud sioeau enfawr neu dim byd fel yna. Just sesiwn awr yr wythnos, just i cael bach o hwyl. Ond i ni'n neud i'r plant, i ni'n neud dawnsio stryd, canu, actio, sioe gerdd, contemporary, beth arall maen nhw'n neud? Maen nhw'n neud loads. Loads. Fantastic. Mae'n sôn am wych, a fel ti'n gweud, chi'n cynnig yr amrywiaeth sy'n Ie. siwtio pawb, achos yn amlwg mae pawb yn hoffi gwahanol math o ddawnsio, gwahanol math o ganu, a mae'n sôn am ffantastig. O, diolch. A ni di rili gwythio'r ffaith bod pawb yn gallu dod, beth bynnag, ble bynnag i chi'n dod o, i chi'n gallu dod. Achos mae fe ddim, mae fe'n eitha cheap yn comparison ti ysgol ddawnsio, ysgolion gwahanol. Nath fenyw dod neithwr i'r dance fit, oedd hi wedi dweud, dance fit was really cheap, achos dim ond £3.50 yw e am dance fit. A wedyn oedd hi wedi dweud, faint yw e i fy plant bach fi? A fi wedi dweud, wel, os maen nhw'n o dan 7, mae un dosbarth yr wythnos maen nhw'n gallu wneud. Obviously mae mwy, ond £5 yr wythnos yw e. Oedd hi fel, why are you so cheap? I never expected it, fath o beth, ond ie. So... O, gwych. A mae'n ffantastig, a fel ti'n gweud, mae'n rhoi cyfle i bawb, oedolion, plant, a mae'n rhywbeth sydd o ddiddordeb i bawb, a fel ti'n gweud, hefyd yn cynnig y cyfle i bawb i ddod bachgen, merched, unwaith yr wythnos, sawl yr wythnos, a hefyd, fel ti'n gweud, am bris resymol, achos pan ni'n gwybod mae arian bach yn dyn felly ar hyn o bryd yn ganol pandemig fel i ni a nadolig ar y ffordd, felly wrth gwrs. Ffantastig, mae'n wych bod chi'n cynnig rhain, a cyfle fel chi'n gweud, mae cymaint o blant yn mwynhau pethau fel hyn, felly mae'n hyfryd bod y cyfle i fynd wrth gwrs i clwb fel hyn gyda chi. Ie, ar diwedd y dydd, i ni yn fusnes a ni moyn creu arian, ond ni moyn i pawb teimlo bod nhw'n gallu neud rhywbeth. A mae hyd yn oed discounts dyn ni. So os mae siblings dych chi, mae discounts. Os mae plant additional needs, mae discounts dyn ni. Neu os ych chi'n looked after children, mae discounts dyn ni hefyd. Ond ie, mae fe'n really hwyl. Mae'r plant i gyd yn joio. Mae nhw byth moyn mynd gytre. Oedd bachgen dydd Gwener diwetha'n crio, achos oedd e ddim moyn mynd gytre. So ie, mae fe'n fab. A mae'n neis i weld, wrth gwrs, i chi hefyd sy'n neud y sesiynau yma. Mae'n ffantastig weld y plant yn mwynhau cymaint. Ffantastig. Wel, waw. Na gyd allai ddweud. Wi eisiau ymuno. Mae'n rhaid i ti. Felly yn amlwg, chi'n swnio brysur iawn a amserlen llawn dop i bawb. Ond yn amlwg, fel ni'n gwybod, ni'n ganol pandemig, ni'n ganol pethau, cyfnodau clod i bod. Sut mae hwn 'di effeithio chi?
Wel, oedd rhaid i ni wneud beth oedd pawb arall 'di wneud a mynd ar y Zoom. Ond mae lot fawr o plant yn ni sy'n maen nhw'n lico face-to-face activity. So o'n nhw'n really joio ar y Zoom. So ni 'di wneud y Zoom anyway i rai o'r plant oedd yn hoffi e. Ond oedd e ddim rili'n gweithio i ni. So ni 'di cael real struggle dros y pandemig, os yn onest. Ond y foment o'n i'n gallu dod nôl at ein gilydd, o'n i wedi. So o'n i'n dawnsio tu fas yn y parc 'da'r plant. Ti'n gwybod, jyst i cael nhw i symud eto i gweld pobl eraill. Obviously oedd social distancing a pethau fel 'na. Ond, oedd e'n rili anodd os yn onest. Ond ni 'di pigo fe lan a drost y pandemig o'n i bach yn crazy. O'n i'n neud lan old workhouse yn Britain Ferry i wneud e lan fel dance studio. I ni'n lwcus achos bod fy ngwraig, mae hi'n gweithio fel social worker hefyd, a mae hi'n dysgu dawns. A fi fel actore, so i ni'n lwcus bod ni'n wneud pethau eraill o amgylch yr ysgol, neu fydd yr ysgol, bydd e ddim dal dynnu os o'n onest. Ni 'di rhoi arian yn hunain ni tu fewn i'r ysgol i wneud yn siŵr bod ni'n gallu cadw fe'n fynd. So ni 'di bod yn rili lwcus bod ni'n wneud pethau eraill i helpu'r ysgol. So so dros y pandemig o'n i 'di cael amser i wneud rhywbeth arall yn penne ni achos byddai wedi mynd yn crazy dros y pandemig. Ie, a fel chi'n gweud, mae e'n anodd, a mae'n gyfnod sydd wedi bod yn anodd i bawb. Yn enwedig fel Wrth chi'n gweud, gwrs. mae plant eisiau bod mor ymarferol. Ie, Mae ddim yn bosib weithio drwy Zoom i wneud popeth yn dywe. ie, Ffantastig bod chi wedi bod tu allan, gwynt yn ei glaw, jyst yn rhoi cyfle i ie, nhw ddawnsio eto, yn dyfe? Achos ie, mae'n neis hefyd i'r plant i gallu gweld pobl eraill, gweld chi, wrth gwrs, ch'mo' nhw'n mwynhau gyda chi. wrth Felly gwrs. ffantastig, a mae mor neis i glywed bod popeth nôl yn rhedeg, fel bach o Ie. normalrwydd i'r plant, yn dyfe? Ie, a mae fe dal yn anodd nawr ydy e, achos o'n i'n gwybod os ni'n mynd nôl tu fewn neu 'y ni'n gallu aros fel 'y ni. So dyna pam o'n i 'di gwthio'r dosbarthiadau i oedolion hefyd, achos so o'n i'n gallu mynd i'r clwb. So a ma' neb rili lico dawnsio ar ben eu hunain nhw yn y tŷ. So fi 'di rili gwthio hwnna a ma'r fenywod a ma' un dyn 'da ni hefyd, maen nhw 'di jyst joio, jyst dod mas, gweld pobl eraill a jyst dawnsio a cael hwyl. Ie, bendant, a fel ti'n gweud, dyw dawnsio adre o flaen y drych ddim yr un peth ac y cyfle i dawnsio gyda pobl arall, yn dyw e? A mae'r un peth yr Ie. oedolion hyn, pawb 'di bod yn gweithio adre a pethe, a ma' pethe 'di bod yn anodd, felly mae'n neis i nhw i fynd allan hefyd, yn dyw e? Felly chwarae Gwrs. teg i chi bo' chi'n cynnig y cyfleoedd hyn, oedolion, plant, babis, chwarae Ie, teg. Mae'n swnio'n ffantastig a cymaint o cyfleoedd chi'n cynnig i'r bobl yma. A ie. mae fel chwa o awyr iach mewn ffordd yn gadael y pandemig bod nhw'n cael cyfle i wneud rhywbeth fel hyn unwaith eto, yn dyfe? A rhywbeth arall i'r plant i edrych mlaen i, achos o'n i'n neud y stiwdio lan, oedd rhywbeth arall i nhw feddwl am. A hefyd 'y ni'n edrych mlaen i blwyddyn mis nesa nawr, 'y ni'n neud fel ffilm night i'r plant a pethe fel 'na, so sleeping bags a snacks a pethe fel 'na. O, A hyfryd. i'r plant bach ma' 'da ni diwrnod y Elsa hefyd. O, So ma' gwych. hwnna'n mynd i bod yn ffab. Achos ma' neb rili'n gallu mynd i pantomimes a pethe blwyddyn 'ma. So o'n i'n rili moyn gwthio wneud rhywbeth bach. Mm. Ma' fe ddim yn mynd i costio llawer i'r plant i wneud, a ma' fe'n tsiawns i nhw cael amser 'da ffrindie nhw cyn i ni fynd mewn i'r dolig. Chi'n gwbod? O, So ie, bendant, bendant. A edrych mae'n neis mlaen i da hwnna. chi'r lle yna nawr hefyd fel y dawns fel bod rhywle, wel, arbennig i'r plant hefyd, fel lle nhw mewn ffordd, Ie. a cyfle i chi wneud y pethe bach hyfryd mae i'r plant dros y Nadolig. Ie, wrth gwrs. Ni'n rili edrych mlaen a bydd ni'n probably wneud sioe fach, ond bydd rhaid i ni wneud e tu fas a cael dim ond 5 oedolion ar un tro a pethe fel 'na. Ond 'y ni'n mynd i gweithio rownd o fe, ni'n mynd i gwthio wneud popeth 'y ni'n gallu tu fewn, wrth gwrs, tu fewn i'r
rheole, wrth gwrs. Ie, ffantastig. A fel chi'n gweud, chi gorfod meddwl tu allan yn y bocs nawr, a chwarae teg, fi'n credu bod chi arni yn barod i feddwl, achos fel chi'n gweud, mae'n neis bod nhw dal yn cael rhywbeth i edrych mlaen i'r Nadolig, Wrth ynddo fe? gwrs, ie. So, Felly, ydych chi'n berson nadoligedd yn edrych ymlaen i'r Nadolig? mae Nadolig, fi'n dyllu'r Nadolig. Fwyafrif o'r amser i fi'n neud pantomimes yn ystod y Nadolig. So mae fe'n mynd i bod yn bach yn wahanol i bod gytre ble yma. Ond fi'n edrych mlaen i bod gytre, cael bwyd Nadolig a just cael hwyl dy'r teulu, gobeithio. Ie, bendant. A fydde'n falle Nadolig neis gwahanol, ond fe. Fydde'n neis i cael Ie. fwy o amser gyda'r teulu, a wedyn blwyddyn nesaf amdani gyda'r pantos eto. Ie, wrth gwrs. Felly, yn amlwg, wel, chi'n cynnig pethau i bawb, actio, canu, dawnsio, a mae'n swnio'n wych. Felly, os mae rhywun yn gwrando ar hwn a meddwl, dwi eisiau mynd, ffordd allan nhw gysylltu gyda chi, neu falle ffonio, e-bostio, beth allwch chi wneud? So, i ni'n really quick Facebook, i ni'n super active. So, just teipo mewn Academy Arts by Ebony a Jalisa yn Facebook. Neu chi'n gallu galw ni arno 07 506 769925. Neu, a ni ar Instagram hefyd, ond i ni ddim yn super active ar Instagram. Ond, Facebook i ni'n really, really active, a mae lot o lluniau, so i chi'n gallu gweld pa fath o llew a pethau fel la, so, Ffantastig! Felly pawb sy'n gwrando nawr, i fynd ar Facebook, Instagram ac edrych ar y lluniau a cyfleuoedd fe chi'n cael fe plant, pobl ifanc, oedolion yma. Popeth i gael i bawb, a cofiwch, mae e'n bris rhesymol iawn. Felly, ewch amdani, bobl. Ffantastig. Wel, diolch yn fawr i chi am eich cwmni, a pob lwc gyda'r busnes, a dwi'n edrych mlaen i glywed am y sesiynau newydd fydd yn digwydd blwyddyn nesaf. Diolch, a diolch am cael fi. Ffantastig. Diolch!